Дуьненан юккъерчу Bloomberg агенталло хӀоттийначу могашаллин Ӏалашъяран рейтингехь Оьрсийчоьно дӀалаьцна тӀаьххьарлера меттиг. Талламашкахь хилла 5 миллион сов бахархой беха 45 пачхьалкх. Могашалла Ӏалашъяран лакхарчу хьелашкахь хиларца билгалъяьлла Гонконг, Сингапур, Испани, Къилба Корея, Япони. ТӀаьххьара 45-чу могӀарехь ю Оьрсийчоь. Медицинан дикалла онда хиларца билгалъяьхначу 10 пачхьалкхана юкъахь ю Австри. Кхузара лоьраш йоккха авторитет йолуш бу. Иштта долу дуьненахь пайда оьцу медицинан гӀирс Австрехь арахоьцуш бу. Дарбан цӀийнахь цомгушниг дукха ваха ца во кхузахь, хӀунда аьлча церан хьашташ кхочушдаран гӀуллакх лакхаллехь хиларна. Австрера Шердинг олучу гӀалара дарбан цӀийнахь болх беш ву 45 шо долу Джамалдинов Руслан. Нохчийчохь медицинан доьшийла чекхъяьккхинчул тӀаьхьа белхаш бина цо масех махкарчу дарбан цӀийнашкахь. ТӀеман шерашкахь дезна цуьнан шен доьзална кхане хилийтархьама мохк дӀатаса. Германехь тоьллачу клиникехь болх бина Руслана. Иштта дуьйцу цо шен медицинаца кхолладелла долчу дахарех лаьцна долу хьал. Ну, ас гуттар а цӀахь дешна вай университетехь факультет дӀайолаеллачу хенахь, 90-е годаш дӀайолаелла со, 91-й год иштта. ШозлагӀа 1991-чу шарахь дӀаволавелла, тӀаккха дуьххьалера тӀом болуш иштта цхьа юкъара довла нисделла, юкъа дӀабаьлча, иштта чекхъяьккхина нисделлара, тӀаккха гӀалахь кожевенный диспансерехь болх бина аса цхьана заманчохь. ТӀаккха эццера хьавеъча юха Германехь, тӀаккха хӀинца Австрехь, хӀинца иштта болх беш ву со. И хӀокхахь цара цӀахь деш долу, и талла а таллий, тӀаккха хӀара-хӀара тӀеоьшу хьуна алий, иштта цхьа экзаменаш хӀоттайо. ТӀаккха 10 экзамен дӀаяла дийзира сан, иштта со кхин хьецаро сиха дӀаяла нисделира. Иштта цхьа суна аьтту хӀун хилира хьуна аьлча, ас хьалхо Германехь болх бар бахьана долуш, и дуккха долу хӀума иштта Ӏамийна, карладала, иштта къахьега ца дезаш, иштта атта нисделира сан и гӀуллакх. Ахь Нохчийчохь бина лоьрийн болх. Тахана Европерчу тоьллачу цхьана дарбан цӀийнахь ву хьо. Атта стенгахь дара, цӀахь я кхузахь? Лор болх бан атта цӀахь, цхьа хила ца хуьлу цӀахь ле, хӀокхахь бакъдерг аьлча. Ткъа цхьатера дуккха, хӀунда аьлча эццахь берг, хӀокхахь берг иза цхьа болх хуьлу, тӀаккха условиш хӀинца массанхьа ала мегар долуш иштта цхьатера ю белхан, тӀаккха хӀокхахь мелла а нехан мотт болуш, нехан амалшца иштта цхьа тарвала хала дацахь, мелла а цхьа цӀахь, мелла а паргӀат хир вара со, цомгуш дерг вистхила забар я иштта. Эцу хӀуманна тӀехь иштта. Мелла а цхьа, иштта цхьа кхин хало яц бакъдерг аьлча. Болх ца карош, мелла а къийла яра, тӀаккха цхьана шина баттана болх карош чекхболуш иштта. ТӀаккха иштта чу веана интернет чохь иштта. Цхьа, муха эр ду, кхечахьара лоьраш лохуш иштта цхьа фильм карийна суна. ТӀаккха цаьрга иштта болх безара суна аьлла, цара цхьа ши кӀира даьлча, дӀавиги со эццега, тӀаккха цара цхьа отделени чу вига, цхьана шина кӀиран чохь хӀара-хӀара ду дан дезаш дерг аьлла. Иштта эцу чохь со Ӏадвитина. Иштта цхьа диъ шо болх бира аса эццехь. Ну, эццехь цхьа реабилитационный клиника яра. ТӀаккха кхаа кӀиран, диъ кӀиран иштта цхьацца лазарш долу нах букъалуш балахь, ле цхьацца протез хӀоттийна болу нах балахь, когана, голана, иштта цхьацца хӀиттайо цара протезаш. ТӀаккха уьш кхаа-диъ кӀиран тхо долуш богӀура. Иштта царна терго ян езара, царна латто дезаш долу дарбанаш латтош, уьш цхьаццанхьа дӀасахьовсош, иштта, нохчийн мотт аьлча, мо юха-метта хӀоттош олий, юха реабилитаци иштта. И болх бара кхин беш. Цкъа дуьххьара Германехь болх бина аса. ТӀаккха эццехь вай цӀахь долу дипломций иштта болх бан мегара суна. Диъ шарахь болх бина аса эццехь. ТӀаккха юха Австри хьавеъча, цара хӀокхахь болх бан бакъо лург вай цӀахь ас деш болу, цуьнан бух а, и талла а теллина, хӀоккхул экзамен хӀума а дӀаяла еза. Уьш дӀаеллачул тӀаьхьа тӀаккха тхо долчохь бобо мегар ду хьуна аьлла, иштта. Цара суна Венехь университетехь 10 экзамен хӀоттийнера. ТӀаккха уьш дӀаеллачул тӀаьхьа, тӀаккха болх бан бакъо елла цара суна хӀокхахь. Вай маттахь аьлча, юкъара говзаллин лор олу, немцойн маттахь allgemeine Medizin, иштта общий хуьлу, иштта и ду болх. Иштта цхьа домашний лор олу цунах, Hauslor, иштта эццахь вара иштта. Болх Ӏамош, иштта и хӀума деш ву-кх со. Кху деношкахь дуьненан юккъерчу талламчаша хӀоттийначу рейтингехь 55-чу могӀарехь ю Оьрсийчоьнан медицина. И бакъ хиларна тоьшалла хьуна муха го? Реза вуй хьо оцу жамӀашца? Ну, со эццахь хилаза дукха хан яьлла, тӀаккха цхьа субъективно бен хир дац аса, иштта ду, вуьштта ду аьлча, тӀаккха объективно долу хьал суна эццахь дерг ца хаарийта, тӀаккха дуста а ву, нийса хир ду аьлла, нийса хир дац, наверное. Ца хаьа, бакъдерг аьлча. ХӀинца и молха дар-дацар, тӀаккха хӀума яр-яцар, и цуьнан цхьа а сагатдан дезаш цхьа хьал дац. ТӀаккха тӀевеанарг хьажар, цунна оьшург язъяр доцург, и молха дуй, даций, и цхьа сагатдан оьшуш хьал дац, и цуьнан шен некъаш бу кху. Ахьа яздо цо, вода, воде, рецепт хьаоьцу, тӀаккха и дац бохуш хӀума хӀокхахь дац. ТӀаккха иштта цхьа шен некъаш бу кху, массо а агӀор нисбина. Халонаш ям яц цхьана агӀор цхьа. ТӀаккха нохчийн киза ду-кх, Ӏанний ца Ӏийча, ца хиндерг хир ду бохуш, иштта. Вай цӀахь долу дешар цхьанний хӀуманна мегар дац, и эццахь деш волу лор цхьанний хӀуманна пайда хир вац и бохуш хьал тхо доьшучарна и алара. ТӀаккха цӀахь дерг а кхечахь мегаш ду, дешар тӀаккха дешчахьана, лиъчахьана белхан меттиг дуьненахь йиъ-маьӀӀехь карор йолуш, цӀахь дешший, арахь дешший башхо йоцуш иштта. Алам лара сан. Цхьа накъост ву олу соьга, хьо хӀун деш ву аьлла, ас олу иштта, Деле хӀо нахана дика доьхуш Ӏеш ву-кх со олу ас. Церан гӀуллакх дика хилча, со паргӀат сайн болх бан йиш хир ю-кх бохуш. Иштта, цунна а дайна, цомгуш нахана Деле дика доьхуш иштта тӀаккха.